Tonglai malailiya khi swtwi mwnamni jarwi kamini lukurok. O koktwma 47 Ambasa Debpara JP school ni koktwma. Sawi mankha o school o khi swtwini nok tongo, phiyaba khi swtwini nok derai thangmani jarwi khi swtwirok lama twi se kochogwi tongsio. Lama twi kochogwi khetorogo thangwi tongbaikha. Wairi wai education department ni thani application yakhaiba koimung bwlai yapharlaikha, haiphano mokol kaiwi yapri romjakya. Rwng tang bedekni sebok khainai rokno sasani sawi bukhuk rwlaijak kamini lukurok. Sasani sawibo lukurokni kokrokno khunju kanjakya. Haini bagwi kamini lukurok sakha, JP school tai hostel ni toilet yakhaiba khitai nok damage wngwi terwi thangma bai lama kheto kupulung khi swtwi kochogwi phai tongbaikha. O khi swtwi mwnamni jarwi tongwi manbailiya kamini lukurok. Haini bagwi je mansak dati dotro khi swtwi nokrokno dati dati swnam riwi o jwngjalno yakak rinani kok sakha. O jwngjalno yakagwi rwjakya hinkhe phainai salo rwng tang bedek haba nokno kebengwi lamao ongkhornai hwnwi sakha joliwi kamini lukurok. Maniya, nokhla bo mai chai maniya, sidano bahai thangmani jai, hwnkhe hor rogo bo bahai thango, hwnkhe chwng ma'am no bo sakha, hostel wngkha, school ni master rok no sakha, school ni borok rok thikno phainai phaikha, engineer phainani, phainani hinwi sao, tak phano se kuno phano jai wngya hwnkhe. Tomno tom, tom bahai wngba tom problem. Tini abo wngkha. Latrine toilet. Latrine toilet ni yango bahai phaibai mani, jekunu borok phaikai bo chino no sao. Tamo norok saya, tamo wngna nang ko, ophai khaina nangya ang hwnwi chwngbo sasai naikha bwle, tak phano se master rok phano, hostel ni ma'am phano tak pojonto se jai khai riya. Sudu ahaino sa ulo se wngko thik khai rinai, engineer no call khainai hwnwi sao, keno tak phano se phaiya. To obo dirgo din dhoira, obo 4-5 mas wngwi tongkha. Oroni je school kritripokho bono bo nahaka phunukha. Oroni je school ni madam tongo, bono bo nahaka phunukha je madam obo ahai hai wng tongkha. Tamo wngkha, ahai tamo wngkha. Bolte obo pura toilet phatiwi, tanki phatiwi, pura obo wngkha toilet butwi iko naidi. Pura toilet butwi obo prai tabuk bai 3-4 mas. Chwng school kritripokho no janokmani pore bo borokni kunu heldul kwrwi. Ke jar karone chwng usu bahai o chwng bahai khe tongnani, oro nok chwng pas soi poribar tongo, oro cherai khonai tongo, kunu naidi oroni twi rok joto oro thangbai akonoi, tei masa musuk sejaknai kwrwi, kunu sejaknai kwrwi, hai obostha wngwi tongo. Chwng khub birmano samang, samang, samang phano se kunu kamo chukya borok. Erpore yango agi wngjak, obono nijini rang bai kisa thik khairi rikha. Tabuk obo bahai tongmai wngwi nijini rang bai phenyl paiwi, ha, erpore jahate ruk so wngya karwi nijini rang riwi, nijini pocket ni puisa riwi, obono thik wngkha, thik bolte tamo bahai jahate thangya jat khai tonikha. Kintu kunu kam wngya, borokno samo pore bo. Emo? Ani Boloram 12 school, high school. Boloram. Boloram High School, obo khai hostel, o abo khai school. Acha, acha. Emo je tabuk phati mani emo ki school na, school ni obo school toilet? Hostel, hostel na? Obo hostel. Acha, acha. Obo hostel. Hostel ni simi toilet, toilet. Obo pura leak wngkha, leak, leak. Iko nai. Pura leak se obo. Pura obo toilet butwi si. Hwnkhe abo tei borokno bo tei tam hin sanai tei sajaknai kunu kok kwrwi. Obo wngkha prai 2-3 mas. 2-3 mas. To ang school kortripokho no obono onurodh khainai je 48 ghonta bisingo obo jate thik wng khai rinani wngtho. Ahai khe jodi 48 ghonta ni bisingo jodi thik wngya khai chwng chini agini step chwng nanani badhyo wngnai. Thik ase. Norok oro koi family tong? Chwng oro prai soi family tongo oro. Emon age ki kono complain rok rijak da school ni kortripokho no? Na, na, rijak ko, already school kortripokho phaiwi bo naiphikha. Acha, acha. Borok tamo saka? Borok aphuru khai saka, thik ase, chwng engineer no call khainai, khana call khainai, soni call khainai. Kintu tabuk bo kono borokni abo hai help kwrwi. Ei obostha borok.